Litino Acholi ki odiko ni an atamo ni dok akatti acal dwona bot kaka lwo man an mere mawa Francis Omoro lok ma mako tekwaro Acholi ki bene ki cawa ni an atye. Lalok pa rudi 40 ma pire telo wigi. Dong i odiko matin-ni, amito ni agam lok pa Honourable Luboya Fearless, won kom abic me Pader, ma en ocwalo dwone i lok ma an akato kwede bot kaka Luo, kaka Acholi. I kin lok ma an akato kwede ma en odok iye, Bota tye lok aryo. Me acel mukwongo okato kwede obedo lok ma an akato kwede bot kaka Luo ki litino Acholi ni Rwot onen David Acana, Rwot me Payira kacel ki Honourable Ludongo Oto gin gucato abila pa Patiko bot jo me mac, abila pa Patiko ma kilwongo ni Baka ki gucato abila pa Palaro. Ma kilwongo ni Laabir ki Lapul ki Lute, ki abila pa lupayira ma kilwongo ni Lateng, ci en okatti bene ki lok ni myero an agam. Lokke me aryo ma en tin i odiko-ni dok en okatti kwede, en aye lok ma an akato kwede lawor maca madok i kom gin ma tye ka timme i Pader, lok kom agur ma cikiriti tye ka makogi, ki dong i lok kom kapiu ma an aloko iye ni enoni kelo peko ki bot lucat wil. En aye atamo ni lok ma an amito dok iye ki ladit Honourable Obwoya Fearless won kom abic me Pader pien owaco ni lok ki engo-ni pe lok ada. Acholi, i kare-ni eni-ni, ka inen ngatti mo ma loko lok mo me kelo lok i kom lawote ma adane peke, nongo ngatti eno-ni pe tye ka neno peko ma wan Acholi watye iye. Kadi bed an en ma aloko-ni, an ma aloko pi tekwaro Acholi-ni, ka jengena tye, lok weng ma an aloko, an alubo cik, cik ma tipo me tekwarowa. Yang wa con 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 ma en tuc ma obedo ka konyo kaka lwo. Wun acolo winy maber tin. Kaka lwo ma onongo gin tek-ki, onongo gin tye ki tipo, tye ki cik ma ngat acel acel omyero gulubi. Kaka kacel acel omyero gulubi. Cik eno-ni en aye onongo tye calo gin ma dano tiyo kwede. Ka mito timo jami weng ki kore kore, ka imito cito ka dwar, omyero in inen ni ilubo cikki. Gin mo keken ma in itimo, in omyero ilub cikki. Cikki eni ni an kobedi ni ma atye nicakke 2020 ma an atye adok i tekwaro pa Acholi, en cik ma tipo oketo wa yang con, en aye an alubo. Cik ki cik ango? Tipo oketo cik aboro ma pigi tego. Nongo tye apar, ento aboro aye pigi tego. En ka inen ma war tye ka loki. An akwanyo cik pa tipo ma peya akatti ka lok. Cik me acel, tipo me tekwarowa ni ociko lwak ni. Pe dano gutingo alii. Ma nyuto ni ka in i kaka lwo, in Acholi, i dog ticci weng ma itye ka timone, pe itingo alii ki kaka. Litino Acholi kit mukene mukene matino ka giwaco alii pe ngeyo. Alii en aye ywayo lok me kelone ma lokke kelo to i kin dano, ma eno kilwongo ni alii. Acholi obolo ki carolok bene ni alii ber ki gwateng. Mono tipo me tekwaro. Cik namba acel ma en ociko wa ilwor lapii. Pe itim gin mo ma lapii-ni peke, ma nyuto ni ka in imito cito ka timo gin mo keken, imito cito ka lweny ki lawoti, myero inge lapii-ni. An ma abicito ka lweny-nyi mono, lwenya ma an abicito iye-ni, ma wa obalo ki koma, an alamo lapii-na. Ka mawa obalo ki komi, lammi obibedo mit. In ibicito ineko mawa lakucel. Lacoli pe timo gin labangi lapii. Cik namba adek, Wa i ceng pe oporo onong lok i cwinyi. Mono tipo tye ka waco ni ngo? Ceng pe oporo onong lok i cwinyi. Ka in inen itimo bal ma ingeyo ada ni bal in itimo. Omyero ikwa kica pien ka kitye ka timo agat, kitimo agat ki tuc pa ceng ki poto pa ceng. Ma nyuto ni ci iweko agat eni ma actually timo agat ni a wun tipo pa kwariwa, wan tin wabako dogwa ni ngati eni ma dong okette ki komwa ma dong mito tyeko wao ni wan tin wan walamo dogwa ni in tipowa ma yam ikonyowa, wan tin wabako dogwa ni ter lok ka ngati ki poto ceng. Wang ceng otero ci otero, wang ceng otero ci otero, otero mabor. Ci ka in pe ingut, iweko kilamo lam-mi, ceng opoto ma joro ogaragat i komi, lwongo ogaragat i komi, in ibinongo peko bot lwongo cut. Mono cik namba adek. Cik namba angwen, tong pe kato woko ata, tong pe kato woko ata. Acholi pe kwanyo tong yam ni con ki con. Ka nguu omako dano, dano goyo oduru, dano goyo bul, kikwanyo tong. Ka mirok obino ka mwonyo dano, kigoyo oduru, kigoyo bul, dano kwanyo tong, cito kwede i kom mirok. Tong ma en aye cimbol me gwoko gang, pe kato woko ata. Ka okato, kicito kicobo ki mirok. Ento, kobedo i cawa-ni, Litino Acholi Acholi tye ka kwanyo tong i kom luwotgi ata labangi bal. Acholi tye ka neko luwotgi labangi bal ma nyuto ni gitye ka turo cik pa tipo weko ceng bene tye i Acholi. Cik namba abic, pe ilok lok goba. Honourable Oboya Fearless, in ipenyo ni myero an agam lok ma. Pe ilok lok goba. Lok ma an aloko-ni weng Nino ducu awaco ni, Lok ma katti ki i doga nongo cadenne tye, labolle tye, en nongo atye ka lubo cik namba adi? Cik namba abic pa tipo me tekwaro, pe ilok lok goba. Lok eni ma an Honourable Boya Pialet loko ni curfew pe ki gumi eno ni pe lok ada. I nino dwe 29 an aneno waraga ma kicoyo ki RPC me East Achwa River Region ma waragane tye ka kok ni litino 38 kimakogi over irregular curfew ma tye ka timme i Pader ki i Pajule. Laco waragare enoni obedo Mister Brian Tito Okello, Chairperson me Pajule Town Council, Urban. En aye ocoyo waragare. Oweko an akatti i kare ma an atye ka lok. Atye ka koko Acholi, atye ka koko to paco Acholi, Honourable Fearless Obwoya kacel ki lwak me Acholi, wun wuwiny gin oweko an alok. Aloko pi koko ma ladit-ti okok bot ladit polic me East Achwa River Region ma koko waragare-ni ma waneno ma koni bene acwalo ki i nge lok-ki. Okok bot ladit RDC me Pader ni RDC omyera macalo won kom me security koniang gin lutela over this irregular curfew ma tye ka timme i Pajule ki Pader. En aye oweko i kare ma atye ka lok ki lok kom agur, pien agur yam onongo i Acholi peke i tekwaro pa Acholi. Acholi pe tye dano mo ma ka minne oto, wonne oto, danne eno-ni kigwoko i kin i kaka, oweko itino kec obedo pe i Acholi. Ma nyuto ni agur-ni obino ma lubbe ki tekwaro pa Acholi ma gubedo i dong wan waweko. En aye oweko alok labolle eno. Kit gin oweko aloko ni kapiu tye oa ki kanyo. Namba abicel, pe ikwal gin pa ngati mo. Tibowa ociko okelo cik me gwoko gang ni pe ikwal gin pa ngati mo. Acholi keto cam i dero, ngati pe yabo dero. Acholi keto jamine ka maleng, ngati mo pe kwanyo pe dato ki ot. Pien kilworo cik pa tipo ni ka in itimo, tipo mini pwod. En cik enoni oyubo Acholi oweko. I the whole of Uganda kiwaco ni kaka maber adada, kaka ma myera in igen en aye Acholi pien gin pe lukwo. Nongo Acholi tye ka lubo cik namba abicel, pe ikwal gin pa ngatti mo. En dong kobedi cawa ni ka in ineno lobo tye ka to, Acholi tye ka to. Wuwiny maber, cik mene ma Acholi cikke eni gitye ka lubo? I offices kwo keken. I kabedo ducu kwo keken. Cik namba abicel. Cik-ki eni oweko onongo lwor kiworogi i kabedo ducu. Man wun wungeyo, ento kombeddi dong kur. Cik namba abiro, Pe idony i ot pa lawoti. Ka iwaco ka tipo waco ka man kit mukene nongo dano pe ngeyo ni pe idony i ot pa lawoti. Pe idony i ot pa lawoti ni en aye dako ma kinyomo. Wuwiny maber, dako ma lawoti onyomo okwanyo limme, lim pa kaka, onyomo dako-ni. Dako-ni eno-ni. Enoni giwinyo gilwongo ni dako abila. Pe in icito ibuto kwede. Ka in ibuto kwede ngo ma timme? Cware to woko. Mano cik ma yang tipo keto. Cik ma yang tipo keto. Dako ma lawoti onyomo ma tye i ot ma kenye pe oket tye i ot, i ot pa lawoti. Pe in icito ibuto kwede. Ka in ibuto kwede, rijalle nen i kom cware, cware to. Cik namba aboro, Pe itim kii. Kii en aye ngo? Kii en aye kwong. Kii en aye kwong. Kii en aye timo gin mo ma loro ot o. Atamo ni Acholi, wun wuwinyo nino ca an akatti ki, akatti ki lok ni Acana, Rwot Acana, i kare ma rwodi, i kare ma rwodi Gucito ka laro lok i gang ma meggi ma dong rudi neno calo gang ma meggi, opic ma meggi. Acana oryemo rudi calo gwok, lorogi, ryemogi. Le enoni ki, le enoni ki. Jo mukene tamo ni ka kenyo tipo pe iye, ka kenyo mere tipo mo pe iye ada, ento ot-ti eno dong tye calo ot, dong tye calo ot ma onongo rudi-ni gibedo iye, gitimo iye jami weng. Ka inen kiloro ot ki keco ki kiniga ni karu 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 pien ino ni won komgi karu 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 lekogi ino ni ki ino ni ki. Cik namba aboro waco ni pe itim ki. Gubedo ni iwinyo an awaco ni Acana otimo ki. Loro wi rudi woko ryemogi ma in ni ki pien ot ino ni ot ma onongo gin bedo iye rom aroma ka dako. In iloro ot ki dakoni mono in itimo ki. Cik-ki pe mito. Ka in itimo ki, omyero inen ni in itimo tum wek remo gulwok bal ma in itimo-ni. Man aye cik. Man aye cik ma yam tipo oketo me gwoko dano. Litino acol wuwiny maber. I kare ma muni okelo dini ma meggi, dini pa Kricito ma meggi, Kare ma muni okelo dini pa Kricito, muni okwanyo cik ki eoni ma lwor tye kwede-ni. Pien kare ma gin gubino ka roto piny, gunongo ni lwor onongo dong tye ki system of administration of managing their society better than even the way they manage their society. En aye oweko kare ma gudwoko ripot i eoni i lobo ma meggi, i palament ma meggi, lweny ocakke nino nino enoni cut i kom lwor. Jami pa lwor weng en aye dong muno ocako tic kwede. Dini ni eo ma muno obino ni, dini pa Kricito ni, ka ada cwali wun wucak lubo cikke ene ma an atye ka kwanowu ni, cik apar-ri. Cik apar-ri kikwanyo ki kany? Kikwanyo cik ka tipo. En cik pa Kricito. Cik apar pa Kricito. Cik apar pa. Pa Ekleja ki en tyen aweco eh ki kwanyo ki kany. So ladit Honourable Obwoya Fearless kacel ki wun lwak me lwor, an pe aloko lok ata pien ka jenge na weng tye i kom cik, atye ka lubo cik ma tipo omiyo ki lwak me gwoko lwak. Dong ka in ineno lok ma aryo ma en openya ni lok me cato Abila ma acanagi ocato Rwot Acana me Payira kacel ki Honourable Odongo Ato gucato abila pa Patiko, pa Palaro, pa Payira. Ni enoni ka in inen ki i kom cik-ki, cik pa tipo-ni, tipo oketo kacel acel, kacel acel, acel acel, kaka kacel acel, acol owiny maber. Kaka kacel acel tye ki abila madit. Abila madit ma megi. Abila ni ene-ni tye ka ma tipo-ni otuc bot kaka-ni ki iye. I kare ma jo pa tyeko tye ka wot, wungeyo ni dano weng oa ki i Cudan ki Etiopia. I kare ma gin tye ka wot-ti, tipo ma megi otuc onongo gin tye pa yira. I loko nam bot Payira, otuc i kom bok got-ti eni ma kilwongo ni Baka. En aye oweko ka in inen tipo pa kaki mukene mapat pat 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 weng. In inongo ni kaka ni tye kaka mo ni, kaka ni mukene bedo i East Acholi, ento inongo ni got ma got ma tipo gi myero guwor tye wa i West Acholi. Kaka mukene tye i East Acholi, inongo ni got tye wa i West Acholi. Pi en, i kare ma dano tye ka wot, en aye tipo ni obedo tipo me tekwaro, Lubanga obedo ka nyutigi tuc ma kun wok i kom got, kun wok ki i kom ngo? Bunga kulu. Co tipo ni. In pe itye ki twero i kom tipo pa kaka mo-ni. Baka ma acana gubedo dok okelo lweny i kome-ni me cakone gin odonga-ni. Lieo-ni yang tipo kong pa ayera gularo got-ti, pa ayera gularo baba dong tyen me aryo. Wun lupayera bene wuwiny gin ma acana oywayo ki komwu, pien kobedo i cawa-ni ka lupatiko. I lok abiwaco eni, ka lupatiko gin, ka lupatiko gin jo ma tero baka gubedo piny, ka gubako doggi, acana ma gubedo tye rwot pa yera nongo oywayo peko ki kaka. Odonga ma wod jo Lamogi nongo oywayo peko ki jo the entire Lamogi. Wuwiny maber, pien yang ngo otimme? Yang i kare macon, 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 baka tek mere wa con, baka pa lupatiko-ni tek. I kare man lupayira onongo ni baka tek tutwal. Ento baka tye tung botgi. Lupayira ocako cero i kom baka ni baka dong meggi. Ngo mutimme en eno? Lupayira gujuko ni lupatiko dong pe gungol loka nam. Pe gungol loka nam. Patiko onongo ni, Rwot patiko onongo ni, A, wan otumo, pien ka in pe ilamo dugi i abila yaka tipo wacci gin ango ma myero in itim me gwoko gang, tyen lokke ni wun dong oto. Gurom aroma ki Acholi gubedo i cawa-ni. Acholi gubedo i cawa ni Honourable Bwoya Felix winy aber. Acholi ma gubedo wun tye ka wot gin mo ma gwoko wu peke pien ngat a gwoko wu kaka en aye tipo ni eh gin a gwoko wu pe. So i ludito macon ka dong in ding i ikwero ni pe oo bot tipo ne nongo dong romo in ineko kaka oweko jo ni patyeko okwanyo tong pa yeta bene okwanyo tong me laro got baka. Wer kiwero ki wer. Ee, pa yera kel ayela i kom gotwa, wan dong walaro got ki tong got kwaro. Pa yera kel ayela i kom baka, wan dong walaro baka ki tong got kwaro. Pa yera kel ayela i kom gotwa, wan dong walaro got ki tong got kwaro. Rwot pa tyeko okwanyo awobe pa pa tyeko weng obino ka cito ka lweny ki pa yera. Pa yera bene okwanyo gire ci tipo oloko, baka oloko, baka oloko waco ni cuu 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 cuu. Cung pa tyeko kwany latinni te i te got baka, pa yera kwany latinni te i te got baka. Ngat ma odiko onongo latinne oto nongo gotte pe mege. Oweko i kare ma Jon ocito odiko onongo latin pa payera oto i te baka. Baka en ma kobedi ni acana ocato gin odonge ni munu lweny ma nya ocakke iye con. Dong tipo ni tipo me abila wa ma kobedi ki cawa ni ka in ilub an kobedi wun wungeyo ni wod Acholi acel keken me winyo loko mager. Wod Acholi acel keken pe rwodi ba. Ko winyo aber. Tipo ni ma naka yang iwek pe rwodi an kena aye mwaka icake 2020 awoto ite abila pa kaki me Acholi weng. Abila ni tye ka maboco di lum, an awoto iye weng. Eh? Pien kanya kwo tye iye, kanya teko tye iye ma dong iwekogio. Man aye tamo ni an agam lok ki ladit Honourable. Obwoya Fearless won kom abic me Pader ni lok ma loko ni ada ni oa ki kanyo. Wacungo ki lok ada. Wacung tin ka ibiloko pi Acholi, ka ibitimo jami pi Acholi, cik en tin dong an akel woko en jok jok ma malo.